Ukanti ke baphawula abantu ngelinqaku kwikhasi lethu le-WhatsApp bechaza ngendlela abancedisa ngazo abafundi ngexesha lokumiswa ngxi kwentshukumo. Msasazi kunzima kakhulu ngoba singabazali asilingani ngokwempokotho ngoba owami kungcono bona bane-WhatsApp group yasesikolweni apho banxibelelana khona nootitshala kodwa yonke loo nto ifunisa idatha mihla lena. Andazi ke ngoku nje bekungekho mholo ungenayo kuphela nokudla endlini uba kumele senze kanjani. Mna Msasazi ngukhazini wam wenza ugrade 12. Ndenza sure uba uyazenza assignments zakhe, ndiyamncedisa like nakwi-question papers. Zikhona i-question papers ebezinikiwe before kuvalwa izikolo, so ndizama uncedisana naye uba makazame urevisa, azame ufilisha kumele ezifilishile, azenze sure uba nee-assignments zakhe uyazenza. Abam abantwana ndibancedisa kwizifundo ze-maths nakwi-physics ngoba ndinenkxalabo yoba xa kubhalwa bazobhala ntoni na. So ndiye ndibancedise apho ke ngoku. Ndingavuya kakhulu xa inophela le lockdown abantwana babuyele esikolweni. Ngizothanda ukuthi uhulumeni engasa-extend amalanga ukuze thina singabafundi singakhona ukuqhubeka ukuya esikoleni ngoba kuningi singakakufundi kule themu. Sisameka kuhle phakathi kum nabatshana bam njengoba ndibafundisa everyday o-ABCD. Bandazi kuba mna mabefundiswa ndim bakhuselekile ngoba bandazi kwamna uba yendinzima kakhulu esikolweni egameni.